Inggih, suksma titiang ring semeton sareng sami. Sadurungnyané titiang purun matur, ngiring sareng sami nunas ica ring linggih Ida Betara Kahyangan Dalem, pamekasnyané ring linggih Ida Betara ring Lurin Prajapati Dalem Sunia dumugi napi sané kaapti ring sajeroning pamargin iraga ngaturang ayah mangda prasida mamargi antar sekala kalawan niskala, malarapan antuk panganjali umat duéné. Om Swastiastu. Kaping ajeng Ida Pragyan Pandita Pinandita sané banget kasuciang titiang, Gustin titiang, Surya titiang, sané banget kawangiang titiang, semeton damuh Ida Betara sareng sami sané banget kasumayang titiang. Ampurayang, mangda sampunang titiang langkung ring sajeroning pamargi riantukan genah galah kondisi keadaan asapuniki, ngiring iraga sareng-sareng nunas ica, mangda sampunang sangkaning sabuh asapuniki mengurangi rasa baktin iraga ring linggih Ida Betara. Péh ujan calonarang Ida Betara sing sakti. Péh ujan calonarang Ida Betara tan lédang, boya ja sapunika. Maka sami sabeh galang suka duka larapati wantah duén linggih Ida Betara, iraga dados damuh sentana sapatutnyané bersyukur. Riantukan iraga ring sajeroning pamargi kari prasida ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina. Semeton titiang sareng sami sané kawéntenang ajeng ring tepengan sakadi mangkin puniki, ring sajeroning taksu sesolahan calonarang kaangkat ring wewidangan linggih Ida Betara, riantukan kawéntenannyané minakadi puja walin Ida Betara kaangkat. Taksu calonarang puniki nénten ja wénten tios wantah tetujuannyané ngruak. Ngruak sahananing buta kala mangda prasida kasomya kadadosnyané déwa. Tetujuan calonarang puniki wantah média réfléksi satua kasatuayang cerminan mangda prasida iraga ngerti kapining kasuksmaning nak ngudané, kal kijané, kal dadi apané, pang sing iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Ritatkala taksu calonarang puniki kaangkat wantah kawéntenannyané minakadi simbol-simbol sané kamargiang, sané kaangkat wantah pinaka paneges, ada gedang rénténg, ada punyan biu, ada gamelan, ada pragina, ada watangan. Niki wantah simbol, simbol ring sajeroning pamargi, negesang ring sajeroning satua sané kasatuayang. Napi ké kasuksmané punyan biu, napi ké kasuksmané gedang rénténg, napi ké kasuksmané pangundangan calonarang ka madaging watangan. Silih sinunggil watangan niki konsép diksa, diksa, dikesa, nahen prayajana, janané ja petui jaga pacang kapanggih, niki konsép peningkatan status uling jelema pang nyidang dadi manusa, uling manusa pang nyidang dadi suputra. Ritatkala taksu calonarang puniki kaangkat wénten uger-uger siku sepat sané kamargiang, mangda sampun iraga nglangkung ring sajeroning pamargi. Kawéntenannyané minakadi ring sajeroning pakem calonarang punika wénten pangundangan, wénten pangeréhan, wénten watangan. Tetujuannyané wantah Ida Batara napak pertiwi, mangda Ida lédang mapica wara nugraha. Sing makejang rangda wé ané madan wisésa, sing makejang rangda wé bani kén api, sing makejang rangda wé bani kén keris, tergantung sira sané nglinggihang. Riantukan iraga ada dua konsep yang harus dipahami. Tuhan yang diciptakan, Tuhan yang menciptakan. Ritatkala Ida Sang Hyang Widhi sané ngadi ring sajeroning jagat puniki, iraga sing dadi mangeluh kesah, suka, duka, lara pati, napi ja kapicang antuk Ida Sang Hyang Widhi, iraga patut bersyukur mapan makasami karma iragaé. Nika Tuhan yang menciptakan, Ida Sang Hyang Widhi sané ngadi. Yéning Tuhan yang diciptakan, iraga murka dados dama santanan Ida Batara, sing nawang dija kadén Batara wé. Ngaé média simbol ngadeg minakadi linggih Ida Batara, ada rangda, ada barong, ada pura, ada pratima, ada arca. Setelah melalui proses sakralisasi, wénten upakara banten sané negesang, nika wantah simbol sakral. Tuhan yang diciptakan, murka iraga, dot ngaé rangda pang sakti, dot ngaé rangda pang wisésa, dot ngaé pang rangda sidi, tur setiosnyané, tergantung iraga proses yang diinginkan. Liu ada nak kerauh matebek, sing karuan, sing tembus, yén ya tembus, apa ané ngranayang? Mapan uger-uger siku sepat, sing ten ketidun kan? Patuh cara iraga, ada demen kén capcay, ada demen kén nasi, saté kambing tur setiosnyané, taler, ritatkala Tuhan yang diciptakan dalam bentuk média simbol, apa pakayunan? Sugra titiang yén Ida Ratu Ayu, Déwa Rangda Luwih, Ratu Gedé Macan Gading tur setiosnyané, yén nika adagung jemak keris tebek sing kéngkén. Kéwala yén sampun pragian dana, kalinggih antuk Hyang Déwi Danu, kalinggih antuk Ratu Ayu Manik Mas Maketel tur setiosnyané, jeg apa ja ucap, pasti sabeh. Mapan iraga nglungsur ring sajeroning kamertan, itu yang harus dipahami, mangda sampun iraga berkecil hati. Semeton titiang sané kawéntenang ajeng, sampun pastika nginun ring sajeroning pamargi, rasa kebersamaan, rasa darma kasih sané kamargiang, sampun pastika kainutin. Napi mawinan? Sabeh pamargin duéné kari kompak semeton titiang riki ring sawidangan payangan pamekasnya ring Banjar Griya, ngiringin minakadi Dalem Sunia, niki pinaka cihna iraga masih bersatu dalam konsep kebersamaan. Nah, mangkin ritatkala taksu calonarang puniki kaangkat, wénten uger-uger siku sepat, dadi raga jumbuh, dadi raga sombong, kéwala mangda nginutin ring sajeroning uger-iger siku sepat, tetatuaning satua calonarang, wenang iraga jumbuh ngatag sahananing aneluh nesti neranjana, ané nglar ring sajeroning aji ugig. Yén suba nglarang aji ugig, ada ané kabaos darma katakening léak. Yén darma pastika sipat ané melah, pastika sampun nginutin ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Yén liak linggihing aksara, yén léak lenga ring aksara. Yén sampun iraga ngemaosang léak, artinyané ongkara ngadeg dadi sungsang, sipat luung dadi jelék, melajah ya malu makecel-kecel, balik ada dasa bayu, dasa guna, dasa aksara, ditu dimainkan, ada ring sajeroning angga sariran iraga, melajah iraga ugig malu. Nah, mangkin semeton titiang sané wénten ring sawidangan payangan, diastun sabeh bukan berarti akan menghalangi rasa bakti iraga kén Ida Betara. Mangkin semeton titiang riki ring payangan wénten sané ngelah ring sajeroning aneluh nesti nerang jana, ané ngelah ring sajeroning aji pangugigan. Demen nyakitin pisaga, demen nyakitin anak, demen ngaé huru-hara ring jagaté. Sira ja. Ritatkala manusa cuah cauh nyatuang arak, ritatkala taksu kamargiang, sing nginutin, nénten nginutin ring sajeroning pamargi cayang agama, sampun pastika jaga pacang kabasma pitung keturunan. Ning kal kija, kal kapura, kak nguda, kak nyakupang tangan. Sadurung I Déwa jaga pacang nyakupang tangan ring linggih Ida Betara, apa ada di pura? Ada rangda, kak, ada barong, kéngkén gobané. Aéng, da nyén selem layana, da nyén gambah epokna, da nyén geling penyingakna, buta lan kala nyén I Déwa. I Déwa dados manusa idup ring mercapada ngelah ané madan wiwéka, pilah dan pilih, memilah iraga dan memilih, kéngkén sepatutné iraga ka pura, swadarmaning étikaning iraga ka pura, benehné mabaju, maudeng, masaput ané melah sané becik, pang idang iraga ngaryanin, ngaénang Ida Betara lek kéngkén carané, pang Ida Betara kimud kén raga. Pang sing iraga ané ngranang Ida murka ring sajeroning pamargin iraga. Cuah cauh satu arak nyemak gaé lebih tur setionnyané. Wénten bisaman Ida Betara Dalem ning sang sapasira ja angawé ring sajeroning taksu kamargiang ngaé ané madan jelék biuta, sampun pastika pitung keturunan mati salah pati ulah pati. Ada calonarang majalan, ada igel-igel majalan mapan ngadeg Sang Hyang Taksu. Ngomong awak cuah cauh satu arak. Nika sampun pastika keni antuk sot-sotan upadrawa. Mapan ritatkala taksu niki kamargiang, wénten upakara pinaka saksi, linggih Ida Hyang Siwa Nataraja déwaning taksu. Magamel iraga ada daksina magamel, ngigel iraga ada pejati daksina ngigel, ngadeg linggih Sang Hyang Taksu. Teka raga ling durunge jelék, cuah cauh liak mai, satua arak, satua surak siu, sampun pastika iraga kal kabasma pitung keturunan keni sak mati salah pati, ulah pati. Élingang. Tapi mawinan, makasami puniki wantah bagian seni lan budaya ané wenang patut kamargiang laksanayang raga. Semua hal yang kita lakukan wénten hukum sebab akibatné. Dadi tukang undang pastika taén kal ngrasang kéngkén ané undang kal teka apa tusing. Bani dadi bangké pastika taén ngrasayang. Bani dadi tukang rangda pastika taén ngrasayang. Tapi malih bani raga nyemak gaé arak pasti taén ngrasayang asapunika. Niki wantah satua kasatuayang wiracarita warisan seni lan budaya iraga. Yén ngraosang undang sarane ngeluh niki nerang jana, ah, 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 oh, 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 rang, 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 reng, reng, rong, rong, rah, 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 nyereteng sarane ngeluh niki nerang jana, aja nyak teka liak, yén sing jenana iraga empet. Ngaturang sembah, nyakup panglima sing perlu ngaé banten, mapan déwa di déwék, oh, yén jenana empet, suba ngadeg ongkara sungsang dadi ongkara ngadeg, metu ring sajeroning ongkara sunia, saja suba ngidang kakéto. Mapan jaman Kali Yuga sing ada ning ngidang ngadeg ongkara ngadeg kalawan ongkara sungsang, ada upakara banten pinaka simbol, ada palinggih pinaka simbol. Niki negesang ngénter ngadeg pajalan tujuan lemah. Da jerit léak pasti teka, napi mawinan? Segan pangundangan, banten pangundangan sampun wénten ring arep, pasti ya teka, da satuangan, pasti ya teka. Mapan niki pinaka simbol. Sakti ja orang manusa di jaman Kali Yuga, yén saja ngidang ngirit ngléak kang teka jani tiang dot melajah kemu. Mapan nika rasa. Satua né sing ada, kéwala ada, sangkaning kabaosing sepi suung tan ana paran-paran, ya ada, kéwala sing ada, ya sing ada, kéwala ada. Mangkin semeton titiang niki sampun iraga sungsut ring pikayun, boya ja Ida Batara tan ledang tan suéca, iraga yang kurang mengerim introspeksi diri, kenapa hal ini bisa terjadi, apa yang kurang dalam prosesi upakara ini. Tapi mawinan, ritatkala iraga mempunyai konsep Tuhan yang diciptakan, iraga wenang patut dadi ngidih kén Batara ulian sing. Sangkaning yén raga nyakupang tangan pasti raga nunas ica, Ratu Betara pang tiang kéné, pang tiang kéto, mapan napi iraga murka loba dados damuh sentana. Ngiring, semeton titiang sané kawéntenan ring ajeng, sané ngwikan ring sajeroning pamargi, sané demen mlajahang ring sajeroning adnyana. Meli, mlajah, keturunan, diastun demen ngaé cetik, demen ngaé pangéger, pangasren, ugig pamarginé. Wénten dasa aksara, Sang Hyang Dasa Guna, dasa aksara ring jeroning angga, nika ringkes madadine ngongkara sungsang, ang kalawaning ah sing lepas, jani dot mlajah jelék, mlajah luung. Ngiring, semeton titiang sané kawéntenan ajeng, titiang aturang suksma riantukan galah asapuniki, ngiring iraga lestariang ajeg gumi Baline. Bani dadi tukang undang, panak jumah beluung pulesne. Mémé jumah kurené beluung pulesne, bani raga mabalih calonarang, ngenteg iraga sétra, tongos nyén kadén kat jejeg, tongos nyén kadén kat tekan, disubané mulih pesekan nyak saja luung pajalané, mapan iraga setiap hari terkontaminasi dengan kondisi keadaan positif negatif, sekala niskala. Nak gumi Bali tenget, sing ada unduk satua, jamuné mara teka, jamunto mara pesu tan wénten. Makasami jagat Bali puniki jagat manik, jagat tenget gumi wayah, sing ada gumi Bali sing gumi wayah. Mangkin semeton titiang sané kawéntenan ajeng, titiang nénten akéh matur. Duén Kahyangan Tiga, taler duén ané madan panugrahan panestian, eluh terang jana ring tepeng jaman Kali Yuga, wantah kagamel antuk linggih Ida Batara ring luhuring Dalem Nusa sané mabiséka sugra titiang Ratu Gedé Mas Ngacaling. Ika sané ngamel silih sinunggil panca daksa, silih sinunggil panugrahan ané madan pangléakan. Mangkin Ida sampun nglarang sajeroning Darma Weci kadadosnyané Darma Sadu, sangkaning Ida mabiséka Ratu Gedé Dalem Samudra utawi Ratu Gedé Papak Polé besuut nglarang aji ugig, kéwala manusané marasa ugig kéné. Yén suba maan ka nusa ngangon saput poléng, pelih pan ngangon, ngangken dadi balian. To ugig pajalané. Aluh nu ngangon baju putih ketimbang ngangon busana poléng. Yén suba bani ngangon busana poléng, artinyané iraga suba bani nyelem putih ring sajeroning pamargin. Wantah Sang Pararatu Widagda sané ngwikan ring sajeroning pamargin, wenang anggén sapunika mapan selem putih jelé kalawaning melah suba atep. Yén iraga mara ibi suba ngangken suba bisa kéto, artinyané raga bobab ring sajeroning pamargi. Rered linggih Dalem Nusaé ulihan palaksanaan iraga ten nginutin, ada dini maan panugrahan Dalem Nusa ané ugig pajalané. Ada dini maan panugrahan ané madan Kahyangan Dalem utawi Prajapati ring Dalem Sunia, kéwala ugig pamarginé, pang ten rered duén Dalem Sunia. Ugig pajalané dija ja ring kahyangan sajebag jagat Gianyar, tiang ten ngundang gumi lénan, tapi mawinan gumi lénan sing ada calonarang ngudiang kat sikup gumi naé. Ngiring ja mangkin iraga regenerasi muda cerdas dalam memilah dan memilih, mangda prasida iraga uning ring sajeroning patatuaning satua calonarang. Niki sami simbol, niki wantah sami paneges, tetujuannyané mangda iraga ngerti ring sajeroning pamargin sang agama. Nggih, pamundutnyané titiang matur, sabeteh tanah, saduur langit, sapta patala, sapta loka, tujuh lapisan alam yang paling terbawah, yang paling teratas, dan tiang raosang malih saduur tanah, sabeteh langit, ngeneh ja papan pangléak ngriki ring kahyangan utawi ring sayudangan jagat Payangan, ngiring wantah di calonarang, raga dadi sombong, sing nyalonarang da sombong da nyemak gaé lebih. Mapan niki uger-uger tetujuannyané ngruaksananing buta kala, mangda kasomya dadi déwa, calonarang tan pénah sat waluya cara nak macaru. Macaru dalam tatanan upacara banten, tujuanné masih ngreresin, ngruak buta kala. Calonarang dalam media pertunjukan, tujuanné masih patuh. Suud mabalih mulih, oh, satuané mara, yén nak bisa ngléak kéné dadiné, yén nak mlajah pangiwa panengen kéné panadin, ke jumah benin, raga pelih apa beneh, raga sai merekak apa tusing. Mabalih satua to ke jumah obah sipaté, ngidang iraga ngruak buana alit ané ada di anggaé, sipat momo, sipat merekak, sipat sombong. Buana Agung ngruak ring sajeroning wewidangan désa pakramané, pang prasida iraga pakedék pakenyem salulung sabayantaka. Jadi, iraga makasami mabekal karma, jangan menambah karma lagi, jangan menambah masalah, kaulian iraga pelih malaksana karmaé berat kalaba. Nggih. Semeton titiang sareng sami, pungutannyané, titiang matur ring sawidangan jagat Payangan, pemetasnyané ring Banjar Griya. Ring jagat puniki wénten semeton titiang sané nglar ring sajeroning ané luh netinranjana, ané ugig pajalané, nah puja saluir peplajah tur panugrahanyané. Élingang, titiang madagang pasti ada nak mablanja. Kéwala ring tepang niki titiang purun riantukan sekala kalawan niskala sampun prasida nginuk ring sajeroning pamargi. Ané wénten iwang ring sajeroning pamargi, titiang lungsur geng rena sinampura. Kasineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Mang, Mang, ayo. Mang, Mang. Kau santai, santai.